Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Liridha'illahi ta'ala wa lidaf'il balaya wa limusallifi hadzal kitab walladhina sabaquna bil iman min asatidina wa ahli hadzal masjid lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kitabus Siyami, bab tentang puasa. Insyaallah niki dilonggas poso. Posone Februari napa Maret? Maret nggih. Nggih. Are sak wulan luwih titik. Bab poso wasyara itu wujubi siyami, anapun utawi syarat wajib poso iku salah satun telu. Syarate poso niku wonten 3. Nah enten perkara telu niki wong niku apa namine kewajiban poso. As-siyam al-aslu fil faridati shaumu mutlaqan qalu ta'ala. Niki ayat yang mewajibkan puasa itu di dalam surat Al-Baqarah 183. Biasane nah ajeng poso ayat niki sering metu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, supaya kalian menjadi hamba yang bertakwa. Jadi kita dienteni poso kalih Gusti Allah niki tujuane supaya kita menjadi kawulane Allah, hambanya Allah yang bertakwa. Makane mestine wong niku saurunge poso karo bar poso niku duwe beda. Saurunge poso nak salat sering telat-telatan, bar poso ya gak telat. Saurunge poso nak urung komat urung budal, mungkin nak bar poso azan wis ning jero masjid, kuduke ngoten. Saurunge poso nak ngaji niku urung karuan setahun pisan.
bar poso ya sedina sak juz. Sedina sak juz niku tandane posone berhasil dadi wong sing takwa. Biyen sadurunge poso kelakuane karo tangga niku elek, sering nyelatu tangga. Engko bar poso leren wis gak nyelatu meneh. Ngoten. Nggih. Sadurunge poso nak utang gak tau nyaur, bar poso utangi nyaur. Ngoten. Mestine ngoten. Niku nak posone berhasil. Babi khusus Ramadan qaulu ta'ala, sedangkan puasa bulan Ramadan niki ada khusus di dalam Al-Baqarah 183. Di situ tidak dijelaskan puasanya di bulan Ramadan atau tidak. Nah, di ayat yang lain Al-Baqarah 185 Allah berfirman syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkan di dalamnya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan memberikan penjelas berupa petunjuk dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Niku Quran. Makanya wong niku Bang, ketika kita bersikap, berbuat, bertindak sadurunge ngomong deloken Qur'ane. Qur'ane piye? Itulah kita di dalam mengambil keputusan, rujuklah apa yang ada di dalam Al-Qur'an. Niku ngoten. Nah niku diarani Quran menjadi petunjuk. Numpang Quran artine raruh. Lah niki sing masalah ya. Makanya belajar cek ngertos artine Quran. Niku ngoten. Tapi secara umum, Pak. Secara umum di dalam Quran itu adalah mboten enten Quran niku mementingkan dunia, ngoten mboten enten. Sing enten teng Quran niku mementingkan akhirat. Teng Quran niku isine membesarkan Allah. Tidak ada di dalam Quran itu membesarkan makhluk. Isine niku. Makanya jenengan kok begitu diangkat duwe jabatan kok rumangsa awake dadi gedhe, ndase malih gedhe, tangane malih gedhe, sikile malih gedhe. Sing paling gedhe biasane dodone tambah gedhe. Aja diterjemahne liya-liya lho nggih, dodone tambah gedhe. Maksudnya tambah mongkrong. Dan niku ati langsung ngomong, Pak, Qur'ane gak ngongkon ngene iki. Qur'ane niku sing digedhekne Gusti Allah. Ngoten niki secara umum nggih, nek jenengan mboten ngerti artine Qur'an. Secara umum teng ngene Qur'an niku telung perkara niku. Sing digedhekne Gusti Allah. Duduk sing digedhekne niku awake dhewe. Duduk sing digedhekne niku pangkat, duduk sing digedhekne jabatan, duduk sing digedhekne niku liya-liyane makhluk-makhluk niku mboten. Sing digedhekne namung Gusti. Termasuk Pak niki ujiane menungso ngoten iki. Awake dhewe duwe bisnis ngoten iki. Rumangsa sukses. Dulu kita nggak punya aset sama sekali, nol. Saya asetnya 100 miliaran. Langsung Pak rumangsa gede. Padahal Quran mboten ngajari ngoten. Quran ngajari ini sing digedhekne Gusti Allah.
aku iso sugih ngene iki lho duduk krana awakku, dudu krana pinterku, dudu krana lehku usaha tenanan, dudu iki mono paringe Gusti Allah. Mulane nang Quran ngoten, Pak. Nabi Sulaiman ini kurang apa sugih. Begitu diparingi sugih sing kaya ngoten, Nabi Sulaiman dawuhne hadza min fadli rabbi. Ini adalah karunia dari Tuhanku. Mboten titik, Pak. Saiki kan sering, Pak. Tenggene mobil-mobil ditulisi hadza min fadli rabbi. Titik. Ini adalah karunia dari Tuhanku, titik. Dari kisah lain. Padahal teng Quran mboten titik, Pak. Liyabluwani aashkuru am akfur. Ini adalah untuk menguji kepadaku, termasuk saya itu hamba yang bersyukur atau hamba yang kufur. Sering ditulisi ngoten titik teng mriku, akhirnya sombong, Pak. Iki aku lho dicintai karo Gusti Allah. Buktine apa? Duwe akeh. Padahal mboten enten teng Quran niku, Pak. Ukuran dicintai Gusti Allah ini duwite akeh mboten enten. Mboten enten. Lho Pak, Nabi Sulaiman sugih nggih, tapi niku lho Nabi Sulaiman niku bukan itu merupakan indikator cintanya Allah kepada Nabi Sulaiman. Soalnya Nabi Sulaiman ngoten. Niki bondo niki ujian tenggene Gusti Allah. Saya termasuk hamba yang bersyukur apa hamba yang kufur akan nikmatnya Allah. Nak wong sombong mesti, Pak, jatuhnya bukan syukur, jatuhnya mesti kufur. Niku contoh nggih. Jadi kita bersikap dengan Quran secara garis besar di Quran ini 3 ini. Ajaran yang ada di dalam Quran ini sing dibesarne Allah, bukan makhluk. Nggih. Ini ujian kabeh, Pak. Termasuk boten namung urusan duit, urusan pangkat. Nak kiai ya pondok. Pondoke saya gede, kadang-kadang niki nggih ujian niki. Kelihatannya untuk urusan agama kelihatannya, tapi hati ini angel, Pak. Hati ini angel. Oh, iki karena saya jadi besar seperti ini. Boten. Itu semua karunia dari Allah. Termasuk kita mungkin di dalam berorganisasi begitu. Organisasi saya ini semakin besar sekarang. Kadang-kadang kita begitu. Padahal teng Quran sing digedhekne mboten organisasi, tapi sing digedhekne Allah. Apa enggak boleh organisasi besar? Silahkan organisasi itu besar. Tapi ingat, organisasi itu bukan tujuan, tapi tujuannya adalah Allah. Ridhone Gusti Allah. Dalam Quran wala ridwanullahi akbar. Ridhone Gusti Allah niku sing paling gede. Niku makanya ketika kita bersikap dengan Quran niku nomor 1 yang digedhekne Allah. Nomor 2 sing digedhekne akhirat, bukan dunia yang dibesarkan. Mboten enten, Pak, satu ayat pun yang memuji dunia di dalam Quran. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Tidaklah dunia itu hanya kesenangan yang menipu. Tidaklah di mamal hayatud dunya illa la'ibun walahun. Tidaklah dunia itu permainan dan senda gurau, dolenan tok. Mamal hayatud dunya illa qalil. Tidaklah kehidupan dunia kecuali kecil. Quran sing enten wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal.
Mulane ngoten cara kita berbuat, bersikap, bertindak niku ngoten. Nomor siji no Gusti Allah, nomor loro gede no akhirat. Aja mbok gedekne donya. Apa gak oleh sugih? Oleh. Sapa ngomong gak oleh? Sugih melarat niku pun catetane, Pak. Niku pun dicatet, Pak. Wong niku Pak mak takdire sugih, masih diuncalne nang ngene pucuke gunung niku lho sugih, Pak. Kula nggih tadi pernah kula mara teng daerah transmigrasi, Pak. Transmigrasi teng ngene pundi riyen niku. Teng Kalimantan. Mlebu jero. Lho nak takdire sugih. Kan pas transmigrasi itu budal temen niku kan wis diwehi nggon padha to, Pak. Nggih. Tanah ya diwehi padha. Nggih, sawahe ladange ya diwehi padha. Setelah 20 tahun, Pak, jenengan delok, Pak. Tanahe padha gak? Wis beda kabeh, Pak. Enek sing tambah ombo, enek sing tambah mungsret, enek sing kadol. Bahkan enten sing sugih, Pak. Kula mlebu nang nggone daerah transmigrasi lho, kula kaget. Kula ora ndek mobil niku. Mobile Cherokee. Ente sing duwe Jeep Wrangler. Padahal ning daerah transmigrasi. Soalnya napa? Nggih niku lho sugih niku mun catetane Gusti Allah. Wani enggak usah bingung, Pak. Pun sing enten disyukuri. Kemuliaan bukan di dalam harta. Kemuliaan hanya di dalam ketaatan kepada Allah. Yang ketiga, Pak, di dalam Quran itu Allah senantiasa mengajarkan kepada kita tidak yakin kepada kebendaan asbab, tapi yakin dengan amal. Itu dalam Quran begitu. Tidak yakin dengan asbab-asbab kebendaan. Walaqad atainahu min kulli syai'in sababa. Sungguh Allah telah meletakkan sesuatu itu, segala sesuatu itu dengan perantaraan sebab. Sebagian, bukan semuanya. Tetapi yang menjadikan sesuatu bukan sebab itu, tapi yang menjadikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku dalam Quran ngoten. Makanya diterangkan dalam Quran itu ada sesuatu itu berjalan dengan sebab normal. Nak mangan yo, nak luwe yo mangan, nak ngelak yo ngombe, itu adalah sesuai dengan sebab. Tapi di Quran Allah juga bercerita ada sesuatu itu yang bertentangan dengan sebab. Nabi Ibrahim diuncalni teng ngene geni mboten panas, tambah adem. Nabi Musa waktu digepuk kali tongkatnya Nabi Musa, faqul nadri bi asaqal hajar fang fajarat min hisnata asyrata aina. Digepuk ning nggone watu muncrat mata air. Lho nek saka logika utek, Pak, mosok watu iso metokne banyu. Niku nggih, kadang-kadang Allah itu berbuat dengan sebab, kadang-kadang tanpa sebab, dan kadang-kadang berlawanan dengan sebab. Itulah namanya wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita diajarkan di dalam Quran sing kuwasa namung Gusti Allah. Kabeh makhluk niku mboten enten kuwasa napa-napa. Termasuk awake dhewe. Awake dhewe kadang rumangsa kuwasa. Padahal kita enggak punya kuasa apa-apa. Nggih. Awake dhewe niki lho melek niki nek ora dilekne karo Gusti Allah niki enggak iso. Mulane niki awake disyukur. Soalnya enten kula enten mahasiswa niku kecelakaan, Pak. Akhirnya melek niku lho ora iso, Pak.
Mulane jenengan syukur iso melek. Bertabrakan kena anu niku napa namine gagal otak ringan CRO, cedera otak ringan. Bar niku mripate niku mboten iso mekedep. Nek arep melek ya kudu malih manual ngeten. Nek merem kudu ditutup ngeten. Awake dhewe lho wis gak rumangsa syukur iso kedap-kedap enak ngene iki lho gak syukur belas. Padahal ngeten iki sing iso gerakne niku Gusti Allah. Nek Gusti nyabut sot ngoten wis gak iso, Pak. Ndahne susah ya, Pak. Ternyata susah sekali, Pak. Nak melek terus niki, Pak, matanya akhirnya jadi kering. Akhirnya jadi perih. Dan ini sambil kedep ngeten iki dibasahi matane. Wallahi pokoke sing kuwasa Gusti Allah tok, Pak. Niku tenggene Quran ngoten. Pun niku cerita niki mau babe poso atau bab niku. Mboten apa-apa nggih, cerita. Niku intine telu niku nek awake dhewe niku mboten iso ngaji Quran. Nggih. Intine ngaji dalam arti makna-maknane Quran kita belum paham, peganglah 3 perkara itu. Itulah yang diajarkan oleh Allah di dalam Quran. Niku ngoten. Pun niku wau bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Al-Quran itu ada sebagai petunjuk bagi manusia, memberikan penjelas tentang petunjuk, pembeda antara yang hak dan batil. Maka barang siapa nih Pak, di belakang famang syahida minkumus syahra falyasumhu, maka barang siapa yang menyaksikan di antara kalian bulan, maka berpuasalah. Niki Al-Baqarah 185. Dan niki Pak, nah tenggene ayat niki Pak, untuk menentukan bulan Ramadan jatuh pada tanggal 1 itu dengan cara melihat bulan. Syahidah itu menyaksikan dengan mata kepala. Minkum, tidak semua, salah seorang di antara kalian. Ada yang ditugaskan untuk melihat bulan. Falyasum, maka berpuasalah. Maka tenggene hadis sing ngoten. Sumu li ru'yatihi. Berpuasalah karena kamu melihat bulan. Wa aftiru li ru'yatihi, dan berbukalah kamu kalau sudah melihat bulan. Dan iki Pak, mulane nah enek sing gawe hitungan hisab gak sah melok. Gak sah melok nggih. Jenengan damel dawuh Gusti Allah Quran ini dengan cara diru'yah, dilihat langsung. Dulu itu sederhana Pak, urusan menentukan 1 Ramadan itu sederhana. Sederhana apa? Ya sudah dilihat aja. Bahkan dulu zaman Nabi tanpa teleskop Pak, dengan mata telanjang. Bahkan ada sunnah Pak, ketika melihat bulan di tanggal pertama itu ada doanya. Allahumma inna hilaluka wa innal hilalu hilaluka, innal hilala hilaluka. Niku ngoten. Ya Allah, sesungguhnya hilal ini adalah hilalmu, yang menciptakan adalah kamu. Nah, dan terusane kula mau gak hafal kabeh doa melihat bulan. Niku ngoten. Cuma nek enek wong anu nggih jenengan ya aja anu. Nek gawe hisab jenengan ya aja gedeng sejarno mawon nggih. Tapi nek menurut Quran teng hadis teks dan yang dipraktekkan Nabi itu dengan cara melihat. Dulu sederhana sekali Pak. Bahkan kalau tertutup awan, bayangno Pak, tertutup awan, fa'akmilu, sempurnakanlah bulan Sya'bannya. Lho Pak, niki lho, goro-goro sederhana.
nak gak ketok kok mendung dikon menyempurnakne, nak Ramadan ya dikon nyempurnakne 30 dina, nak Sa'ban ya kon nyempurnakne Sa'bane 30 dina. Kan sederhana toh, Pak. Tapi saiki Pak, napa niku wau, Pak? Nggih nyun sewu. Wau kan patokane nak Quran niku sing digedhekne Gusti Allah. Lah nang ngoten iki gedhekne sapa kira-kira? Lah mbuh mboten roh kula. Lha niku lho, Pak. Bahkan nyun sewu, kira-kira sampean karo Kanjeng Nabi iki pinter endi? Lah niku lho, saniki niku napa? Manahe ruwet niku apa? Rumangsa luwih pinter tinimbang Kanjeng Nabi. Bahkan rumangsa luwih pinter tinimbang Gusti Allah. Nggih. Mulane kula ket biyen, Pak. Monggo sing melok niku monggo. Cuma anak kula ya tetep ndamel ru'yah, Pak. Soal niku. Tapi nggih ngoten, Pak, awake dhewe aja gaya ya. Soalnya awake dhewe yo gak konsisten, Pak. Gak konsisten iki. Napa? Asline nek salat niku ya ora perlu ndelok jam. Soalnya awake dhewe yo gak konsisten. Mulane jenengan yo aja ngilok-ngilokne nemenen ya. Soalnya kita sendiri juga nggak konsisten. Asli nih, Pak. Nah awake dhewe niku napa namine salat niku jane ya kuduke ndelok sengenge, mboten ndelok jam. Nggih, ndelok sengenge. Mungkin nek iso nggih niku naik subuh niku kudu ndelok ten mriku, enten fajar sidik apa fajar kadzib. Kudu ndelok. Engko nae zuhur ya didelok wingi rumuse bayang-bayange niku napa niku wis ilang apa urung niku tandane zuhur. Nah bayang-bayang benda itu sudah hilang atau paling minimum, pada bayang-bayang minimum iku baru masuk sholat zuhur. Entah kapan nak panjang benda sudah sama dengan panjang bayang-bayang. Mesti ini ngono. Jenengan kira-kira nak arep salat pernah ndelok ngono pernah? Gak. Lihat apa? Hisab. Makanya ya ojo gaya-gaya. Aku paling bener nih gone anu. Ya ojo, soalnya kita dewi ya gak konsisten. Soalnya nak salat ya enak angon jam daripada ngono. Apa meneh sakniki ndamel HP wis enak, Pak. Zaman canggih niku. Pulau kemana saja mesti ngoten, Pak. Ditirtul mawon lokasinya di mana plek langsung jadwal sholatnya kan langsung menyesuaikan. HP kan nggih ngoten, sampai di tempat tujuan langsung jame wis langsung menyesuaikan. Zaman sakniki enak wis. Temriku ya wis ana aplikasi kiblat ya ana. Jadi sekarang ning mundi mawon ngoten. Salat niku ngoten. Pun niki kula sampeni dengan asline nak poso menentukan tanggal 1 Ramadan 1 Syawal itu dengan cara melihat bulan. Makanya nyun sewu, kalau orang Hanafi, Pak, strict, tidak mau mereka pakai hisab, orang mazhab Hanafi, dan bahkan nggak mau pakai alat ketika meru'yah bulan, itu nggak mau pakai alat. Kenapa? Karena Nabi dulu mencontohkan tidak pakai alat. Niku wong Hanafi, Pak. Makanya jenengan pun kaget, Pak. Kadang-kadang ru'yah kita di sini, kita sudah menentukan 1 Ramadan di India, di Pakistan, di Bangladesh, di Sri Lanka, belum Idul Fitri, belum puasa. Kenapa? Karena mereka mazhabnya Hanafi. Mazhab Hanafi strict, mereka melihat bulan itu dengan mata telanjang. Makanya nak mata telanjang, Pak,
ketinggian hanya sekitar 3-4 derajat, jangan harap bisa kelihatan. Makanya nopo kok beda kene mek kono. Nggih mboten napa-napa. Mulane nek sing plek sunah nyun sewu, mazhab Hanafi yang plek sunah. Kenapa? Karena lihat bulannya tanpa alat, dengan mata telanjang. Niku ngoten. Pun paling boten jenengan wis seruh niki gak usah melo hiruk pikuk. Awake dhewe penak, pemerintah sudah benar menentukan tanggal dengan ru'yah. Nggih niku. Mak Indonesia disatukan dengan ru'yah gak gelem. Masya Allah. Soalnya napa? Nggih niku wau. Mau gedhekne organisasi. Isin kaya enak melok organisasi liya. Niku ngoten. Masya Allah. Pun padahal Allahu Akbar, ora organisasi akbar nih. Hati-hati niku. Azane jadi diganti. Organisasi akbar. Wah. Niku mriku Allahu Akbar. Sing maha gedhe Gusti Allah. Awakmu kon cilik, organisasimu cilik. Nggih. Wabeh cilik, donya saisine niku lho, cilik. Jomene kok dapurmu, donya saisine bumi 7 langit 7, cilik nang ngene Gusti Allah. Sing maha gedhe Gusti Allah. Pun niki wau terkait dengan si puasa. Wa hadis minna qaulu sallallahu alaihi wasallam lil arabil ladzi akhbarani man madza farada alayya Allahu minas shaum wa qala siyam Ramadan. Ini diriwayatkan oleh Bukhari. Ada seorang Arab Badui tanya kepada Nabi, apa yang difardukan oleh Allah kepadaku dari berpuasa? Maka Nabi bersabda, puasa di bulan Ramadan. Niki hadis Bukhari yang menyatakan bahwa kewajiban puasa yang fardu itu di bulan Ramadan itu ada di dalam hadis. Kalau di dalam ayat hanya telah diwajibkan kamu berpuasa. Kapan puasa ini? Di bulan apa? Tidak dijelaskan. Walaupun secara tersurat ada di dalam Al-Baqarah 185, bulan Ramadan bulan diturunkannya Al-Quran. Maka apabila kamu melihat bulan, berpuasalah. Ayatnya terpisah. Tetapi dikuat, ditegaskan di dalam hadis bahwa wajibnya puasa itu hanya di bulan Ramadan. Yang lainnya masuk dalam kategori sunnah. Tapi mesti ngono, Pak. Ya poso sunnah lah. Maju sing wajib ku Ramadan. Poso sunnah. Wingi sapa sing poso Rejeb? Enten ning poso Rejeb nang mriki. Alhamdulillah. Walaupun memang sebagian ulama ndawuhne dalile poso Rejeb niki kirang kuat. Hadis-hadisnya kirang kuat. Tapi nak gawe ayate kuat. Napa soalnya Rejeb niku termasuk syahrul hurum, bulan yang dimuliakan kali Gusti Allah. Sejajar dengan Ramadan. Yeah. Kalau Ramadan bukan masuk syahrul hurum, tetapi Ramadan ada spesifik, tidak spesifik mulianya di bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Quran tadi. Jadi kalau bulan syahrul hurum itu adalah Rejab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Sya'ban, 4 bulan. Okay. Ramadan boten mlebet. Tetapi ada kemuliaan khusus yang ada di bulan Ramadan. Niku ngoten. Nah niki di bulan-bulan khusus itu karena di dalam riwayat jelas kalau kita amal baik pahalanya dilipat gandakan. Kalau amal buruk ya ngono, dosane
lipatkan. Makanya hati-hati ya nih, wulan Recep aja kakean cincong. Soalnya dosamu itu embuh, Pak. Pokoknya aja kakean maksiat nih bulan Recep. Carane sing paling enak poso. Nak poso niku lho, Pak. Niku menurunkan kemaksiatan itu secara drastis. Nak poso. Tapi nak gak poso, Pak, bun enten mawon nggih. Mulane sing paling enak poso. Iku ngoten. Paling boten ning bulan Rejab niki nak jenengan tidak khusus puasa Rajab, ya setidaknya di bulan Rejab niku jenengan rutin Senin Kemis. Rutin poso Ayyamul Bid. Setidaknya di 4 bulan haram ini kita puasa-puasa yang dimaksurkan oleh Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi kalau jenengan niat poso Rejab, monggo, bagus, okay? Itu adalah amalan para aulia, para wali-walinya Allah Subhanahu Wa Taala. Niku ngoten. Jadi yang diwajibkan berpuasa 3. Satu, syaratnya harus Islam. Sing wajib poso bulan Ramadan ya wong Islam. Jadi nek wong kafir ya ora gelem poso. Tapi nggih enten lho, Pak, wong kafir sing melok poso. Enten. Di bulan Ramadan iku melok poso. Kira-kira diterima mboten? Tidak akan diterima oleh Allah. Tapi Pak, rata-rata Pak nyun sewu niki. Wong kafir kok Ramadan melok poso karena cinta sama agama Islam, itu rata-rata Pak, lama-lama dia masuk Islam. Dimulai dari melok-melok poso. Tangga kula riyen ngoten nyone. Ngoten melok-melok poso. Padahal cek kafir. Akhirnya ya suwe-suwe mlebu Islam. Alhamdulillah nih. Makanya nek enten wong ngoten niku, Pak, orang kafir kok sudah pelan-pelan mengamalkan amalan Islam, didekati aja. Setelah itu nanti diajak masuk Islam. Niku ngoten. Kemudian yang kedua adalah baligh dan berakal. Yang kedua, baligh dan berakal. Niki wajib poso bulan Ramadan. Syaratnya wong baligh, Pak. Nak si arek niku mboten wajib poso. Nggih. Balik niku napa? Kapan nak wong niku wis ngimpi basah niku masuk balik. Nak wedok pun haid niku tandane sudah balik. Kalau seperti itu wajib berpuasa. Nak umur 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun niki dereng wajib poso. Lupa nak poso piye? Sae. Itu untuk melatih. Untuk melatih, maka diajarkan kepada anak-anak kita berpuasa. Kula riyen masyaallah ali abah kula dilatih poso umur 5 tahun. 5 tahun langsung poso full sedina 5 tahun ya. Masyaallah. Nggih. Niku ngoten dilatih. Kalau sudah biasa puasa mengke gampang. Kemudian yang ketiga, syaratnya puasa itu harus yakni mampu, kuat untuk poso. Ya, nek mboten kuat nggih mboten wajib. Tapi nanti kudu bayar fidyah nek ra kuat tenan nggih. Iki dawuh Gusti Allah di dalam Quran, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan bagi orang yang kuat berpuasa wajib untuk membayar fidyah, enggak perlu puasa. Seolah-olah ayatnya artinya begitu. Seolah-olah, tetapi niki wa qara'a yutawwaqunahu. Niki Ibnu Abbas yang dimaksud yutiqunahu niku ai yutawwaqunahu. Hati-hati mulane ayat Quran niku.
Lihat tafsirnya. Artinya apa? Jika orang yang mendapatkan kewajiban puasa kok dia tidak mampu berpuasa, maka wajib bagi dia fidyatun ta'amu miskin, memberi fidyah kepada fakir miskin setiap hari 1 mud. Contohnya sapa niki? Wong sing lara tuwa, wis gak kuat apa-apa, lha nak dihitung cara matematik iku gak mungkin balik meneh. Nah jenengan loro langsung bayar fidyah mari ngono meneh giras meneh. Yo aja rek nak ngono kuwi, Pak. Niku nggih ora poso oleh mergo lara, tapi engko nak sehat niku ganteno no posone. Niku pamangkana maridun, ayate ndamel niku. Pamangkana maridun aw ala safaring fa'iddatum min ayyamin ukhar. Kalau kamu sakit atau dalam keadaan bepergian, maka kamu boleh berbuka puasa, tapi gantilah di waktu yang lain. Niki wau sing dimaksud lara niku wau lara wis tuwa, gak mungkin kok balik pulih meneh, gak mungkin. Wis tuwa stroke pisan dari kembange amben, ampun dikon sarapan ae Pak bendino nggih. Ngoten niku. Lah mengke dikon bayar fidyah. Tapi masih ngoten nak umpama poso kuat niku wa angtasumu khairul lakum, itu lebih baik. Kalau dia kadang-kadang Pak dengan berpuasa itu tambah waras. Tapi kalau memang tidak ada kemampuan, dan sekarang banyak Pak secara medis Pak dokter bisa memberikan rekomendasi ini boleh berpuasa atau tidak, niku gampang. Nak mboten ya udah bayar fidyah mawon, setiap 1 harinya 1 mud. 1 mud itu 6 on. 1 hari puasa yang ditinggalkan memberi sedekah fakir miskin beras 6 on. Tetapi Pak sing paling sae ojo beras to, ya ono lawuh pisan lah. Nggih, niki sing paling apik. Tapi minimumnya beras 6 on. Tapi yang paling bagus lebih dari itu, yakni soalnya ayatnya ngoten Pak. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, memberi makanan kepada fakir miskin. Mangan mosok sampean niku mangan bendino beras tok ta? Gak nek lawuh. Artinya mangan iya padha karo awakmu. Nih, makane niki nak bayar fidyah tulung yo sah, nak cara fikih sah mawon. 6 on tok niku sah, tapi nggih jenengan tambahi tinggilah lawuhe mendino. Ngoten nggih. Paling mboten sedina nak sampean napa niku 6 on kan gak sampai 10.000. 10.000 nggih nak 6 on paling mboten sampai. Ya weh ana 20.000 lah sak lahu. 20.000 lho nang warung jenengan mangan sak. Apa meneh nek bebek sinje ya piro iku. 30.000 sak manganan. Ya Allah, cek medite wong wong fakir miskin. Nggih, niku carane ngoten nggih, itu yang diwajibkan berpuasa. Insyaallah nanti 2 minggu lagi kita akan bahas terkait dengan apa yang membatalkan puasa, kemudian rukun-rukunnya puasa seperti apa. Insyaallah 2 minggu lagi. Ngeten, ada benar dari Allah, salah dari saya. Itu sintang ta? Pun ngoten lawan nggih. Tutup dengan doa majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.